En wonnerschéinen gudden Owend. Och Steesel huet gewielt an et huet sech eppes geännert. Mir hunn elo keng LSAP-CSV-Majoritéit méi, mee eng LSAP-DP-Majoritéit, an dat ënnert der Féierung vum alen a vum neie Buergermeeschter Fernand Marchetti. Awer net nëmmen do huet sech eppes g'ännert, och bei Televisioun Steesel huet sech eppes g'ännert. Mir sinn elo ze empfänken och op der Post, an dat um Kanal 89. An esou ass Steesel landeswäit ofgedeckt an de Kabelnetzer. Eis Emissioun vun haut fänke mer un an hale mer och op mat der Kiermes zu Steesel. Erlieft elo nach eng Kéier d'Kiermes 2023, vum Päischtsalon bis bei Peter Meilands Prëssessioun. Ech wënschen iech vill Spaass! Majo, ech fannen dat einfach faszinant, sou kleng Haiser, sou alles am Klengen, Miniatur, zum Beispill och zu Hamburg déi Ausstellung, déi déi Miniaturwelt do, alles sou am Klengen duerzestellen, dat dat faszinéiert mech einfach. An scho vu klengem un war dat ëmmer sou, och mat, ech hat e Poppenhaus als ganz klengt Kand an ech fannen dat einfach mega, wann ee selwer do alles sou ariichte kann a bestëmme kann, wou alles sou histoe kënnt. Dat gefält mer. Zum Beispill esou e Schaf, wou ech dann e Mëttelalterzëmmer dra bauen, wat mer da ganz gutt kënnt, well dat ganz aus Holz ass. Oder e klengen Tirang, wou ech eng Toilette dra bauen, well well dat ebe kleng ass a well ech do net vill Plaz brauch. Jo, esou esou komme mer dann esou Ideeën an dann wëll ech dat iergendwéi op d'Been stellen an da realiséieren ech dat. Wéi mäi Meedche kleng war, do hate mer eng Kéier aus engem alen Henkschaf hat ech him en Haus gebaut an du war dat nawell zimlech gutt ginn souguer. An du bemol huet déi Leidenschaft ëmmer méi esou ëmmer méi nach evoluéiert an ech wollt ëmmer d'Saachen nach besser maachen, mat Luuchten an esou weider. Ech kafen heiansdo zum Beispill en Haus, wou ech awer net direkt weess, wat kënnt do dran. D'Haus gefält mer dann immens gutt, et ass, si keng Miwwelen derbäi an esou. An dann bemol denken ech, oh, dat do ass esou Mëttelalter, do kéint de Beethoven zum Beispill dra gewunnt hunn. An dann fänken ech un, da sichen ech mer e Männchen, deen iergendwéi ausgesäit wéi de Beethoven, oder ech modelléiere mer en esou, wéi ech e gär hätt. An dann sichen ech mer esou kleng Miwwelen oder ech bastele mer Saachen, déi zu där Zäit eben zu där Epoque passen an dann, jo, dann gëtt dat Ganzt esou an deem Thema ageriicht. Et ass erëm Kiermes am Duerf. Soss jo hu se gesot eppes vu Päischten, mee eent steet fest, Wa Päischten ass, dann ass och Steeseler Kiermes an d'Steeseler Kiermes gëtt ëmmer agelaut mat dem Päischtsalon. An dëst Joer hu mer eng Kënschtlerin, déi Poppenhaiser ausstellt, awer och Tableaue gemoolt huet, hunn ech gesinn. Dat war net esou um Programm, mee dat mécht se och. An et muss schonn eng fantastesch Ausstellung sinn, soss wier rtl net bei hir gewiescht an hätt am Magazine e ganze Report iwwer déi Poppenhaiser-Ausstellunge gehat. Do wäerten och scho vill Leit dës Ausstellung gesinn hunn. Souwisou d'Madame Feltgen, Presidentin vun der Kulturkommissioun, wäert d'Kënschtlerin nach e bësse méi no ënnert d'Lupp huelen. An et geet lass mat der Ausstellung eben hei, ech hunn se genannt Puppenhaiser made in Luxembourg, vun der Kënschtlerin Jacqueline Grethen, déi bei eis an der Gemeng wunnt mat hirem Mann. Hirer Duechter an den 3 Muppen, Fips, Poppy an Uma heeschen se. Si verbréngt ganz gären hir Vakanzen an Holland, well hiren Mann vun do kënnt. Ausser Poppenhaisercher hu mer héiere moolt se an si spillt och Saxophon. Eng Kënschtlerin also duerch an duerch, mat eben engem ganz speziellen Hobby, Poppenhaiser. Awer net einfach e Poppenhaisje bauen an eng kleng Miniatur drasetzen, nee, Hir Haisercher erziele Geschichten. Si heescht ons wëllkomm an der grousser Welt vun de klenge Saachen. Haus kënnt Dag fir Dag dee leschte Brach op den Dësch. Schéin agepak an e richt ganz staark an en ass och net ganz frësch. A wann et och bis an den Himmel sténkt, schéngt et, dat stéiert net, well de Garçon de Brach am Kostüm bréngt an an enger Friemsprooch zerwéiert gëtt. Hei kënnt de Lokalmatador, de Prophet am eegene Land. El cantante y el trovador, och nach de Geck vum Haff genannt. Hei gëtt de groussen Hexemeeschter, a wann en Hokus Pokus séngt, verloossen en d'Gespenster wéi all d'Geeschter, well d'Vollek léiwer engem frieme Meeschter déngt. Meeschter déngt. Frieme Meeschter déngt, Meeschter déngt. An et ass ee léiwer dee Leschten zu Roum wéi an der Provënz ganz vir. A souguer wann ee guer net bis op Roum koum, da war ee wéinstens eng Kéier Vrun der Dier an déi Provënz, déi ass net hei, mäi Kand, an déi Provënz gehéiert ofgerannt. An déi Provënz ass net op enger Kaart an engem Land, well déi Provënz ass an dengem Kapp. Hei kënnt de Lokalmatador, de Prophet am eegene Land. El cantante y el trovador, nach de Geck vum Haff genannt, ja, ja, a de groussen Hexemeeschter, a wann en Hokus Pokus séngt, verloossen en d'Gespenster wéi all d'Geeschter, well d'Vollek léiwer engem frieme Meeschter déngt. Du mäi Lëtzebuerg, du mäin eenzegt Land, du has däin enke Muerch a wat domatter nach. O du mäi Lëtzebuerg, du mäin eenzegt Land, du has däin enke Muerch a wat domatter nach. Mir hunn déi falsch Patrioten, déi awer richteg Idiote sinn, an deenen als Kanner schonn de fräie Geescht entgaangen ass. Si hunn awer de Monopol vun der Diskussioun iwwer eis Identitéit, well déi Intellektuell sech schummen, dat Wuert an de Mond ze huelen. An et ass e bësse wéi an engem Krich, déi Schick an déi Räich an déi Gescheit sinn am Ausland am Exil oder si bleiwen hei a lafe mat an halen sech an hirer intellektueller Iwwerhieflechkeet fir eng ganz besonnesch Rass. A mir hunn d'Gielebännercher vun der Kultur, déi näischt ze soen hunn an nëmme matman. Den Eenheetsbräi fir et am Ausland ze packen. Awer wee seet eppes iwwer de Lo, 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 Lo an hei, hä? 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 An do wou de Fric higeet, dohi geet och de Respekt. An zwar an d'Täsche vun den internationale Staren. An déi national Kënschtler spillen an enger ganz anerer Liga. An zwar Drëttklass Muppi! Wouh! Wouh! Drëttklass Muppi, jo! A ween huet iwwerhaapt den Ënnerscheed agefouert tëschent nationalen an internationale Kënschtler? Wéi wann déi national net och zu den internationale gehéiere géifen? Troisième classe Mupi oder wat, hä? Tja, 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 Steesel, come on! Hey! An déi drëtt Klass Muppi schafft ënnert der Hand, net just de Kollabo bleift hei am Land. Déi drëtt Klass Muppi bleift dës Säit vun der Grenz a mir sinn déi kulturell Resistenz. An eng Kéier! An déi drëtt Klass Muppi schafft ënnert der Hand, net just de Kollabo bleift hei am Land. Déi drëtt Klass Muppi bleift dës Säit vun der Grenz a mir sinn déi kulturell Resistenz. An déi drëtt Klass Muppischer ënnert der Hand, net just de Kollabo bleift hei am Land. Déi drëtt Klass Muppi bleift dës Säit vun der Grenz, a mir sinn déi kulturell Resistenz. Hei kënnt de Lokalmatador, de Prophet am eegene Land. Léischterdeng. Friemen Léischterdeng. Ciao Leo. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. In der Stunde unseres Todes. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. fort vun der Aarbecht, vum Fridden, vum Krich a vum Geld. Beim Schnëpps an der Bier kënnt jidderee gléisen fir d'Problemer all vun der Welt. Eng Zoossiss Schmier gëtt et och hei bei mir an da schwätzen ech houfreg a midd. De Rescht dee kläert op dem Béierdeckel rëm oder hannerun bei den Sprit. Klenge Bistro bei ons an der Gässe, do wou ons Liewen nach lieft. Am klenge Bistro bei ons an der Gässe, do freet sech keen, dass du hues oder bass. Was du hues oder bass. Dat war eis Emissioun fir haut. Mir gesinn eis erëm uganks Juli. Bis dohinner wënschen ech iech alles Guddes.